Yn gyntaf, o bosib, eich chi moyn ystyried y cwestiynau canlynol sydd ar y sgrin, a fe fyddwn ni'n dod at rhain ar ddiwedd y sesiwn. Mae rhain yn cwestiynau allweddol, gobeithio gallwn ni ateb tra yn ystod y sesiwn, a wedyn ar diwedd y sesiwn byddwch chi'n gallu ateb pob un o'r rhain. Felly, cwestiwn rhif 1, ni'n gallu gweld ar dde, beth yw'r dulliau cynllunio morlyn? Iawn, so er enghraifft, ni'n gallu gweld un yn cael ei defnyddio ar y llun. Wedyn, sut mae rai ardaloedd arfordirol yn fwy agored i niwed? Ac yna, beth yw'r manteision ac anfanteision peirianneg meddal a chaled yr arfordir, a sut gall newid hinsawdd effeithio ar gymunedau arfordirol. A gobeithio erbyn diwedd y sesiwn gallwn ni ateb pob un o'r cwestiynau canlynol. Dwi wedi dangos 2 llun hefyd sydd falle yn mynd i tanio eich diddordeb ar gyfer yr 45 munud nesaf. Felly, sut gallwn ni reoli ein arfordir? Mae'n bwysig i gydnabod bod ni wedi astudio yr arfordir yn y cwestiwn allweddol 1.2, ble roeddwn ni wedi edrych ar prosesau arfordirol a thirffurfiau arfordirol. So, dylswn ni'n gwybod pa fath o thirffurfiau prosesau sydd yn creu ein arfordir, ond yn y cwestiwn, yr thema yma, ni'n edrych ar y dulliau i reoli nawr yr prosesau yna. Iawn. Felly, yn debyg iawn i 1.3, edrych ar y fonydd, mae ganddyn ni 2 fath wahanol o dulliau i reoli ein arfordir, sef peirianneg caled a peirianneg meddal. Ar y chwith, ni'n gallu gweld peirianneg caleg, sef dull artiffisial wrth adeiladu neu greu strwythurau parhaol i amddiffyn yr arfordir rhag erydiad. A gall rhain fod yn gostus. Ni'n gweld un enghraifft ar y sgrin, sef morglawdd, sef wal fôr. Ni'n gallu gweld yn amlwg mae hwn yn dull artiffisial, mewn strwythur parhaol sydd wedi cael ei adeiladu yn fyna, ac yn amlwg ei bod yn gostus i gael ei greu a sefydlogi yn arbwys yr arfordir. Ac yna, ar y dde, gallwn weld peirianneg meddal, dull gwahanol o'r reoli'r arfordir. Dull naturiol, ble mae'r dulliau naturiol neu strwythurau dros dro yn amddiffyn yr arfordir rhag erydiad, fel gallwn gweld fan hyn, bwydo'r traeth neu plannu ar hyd y treithlyn, a ni wedi gweld bod yn naturiol maen nhw wedi symud darnau o dywod i un ochr y traeth yn fan hyn i atal erydiad o'r tir pellach tu ôl yr arfordir. Felly, mae'n bwysig i ni gwybod mathau gwahanol o beirianneg caled a theirianneg meddal. Un enghraifft yw grwyni. Dyma strwythurau pren neu graig wedi eu adeiladu ar ongl sgwâr i'r môr. Dyma llun ohonyn nhw fan hyn. Fel ni'n gallu gweld yn y sgrin, y strwythurau pren sydd yn fan hyn. Mae hwn yn peirianneg caled. Manteision y dull yma yw maen nhw'n adeiladu traeth sy'n annog twristiaeth, fel ych chi'n gallu gweld. Mae'n ysgogi drifft y glannau i ddigwydd, a mae'n gallu adeiladu traeth, yn lle bod y drifft y glannau yn symud yr deunydd trwy'r traeth i gyd. Mae'n adeiladu yn y mannau mae'n wedi cael ei greu. Maen nhw'n dal gwaddod sy'n cael ei gludo gan drifft y glannau. Anfanteision, drwy ddal gwaddod, maen nhw'n amddiffau traethau ymhellach i lawr y morlyn o dywod gan gynyddu cyfradd erydiad mewn lleoedd eraill. Er enghraifft, os ni'n gallu gweld yn y sgrin yma, o bosib mae adeiladu y traeth a bod diffyg bod na drifft y glannau yn digwydd, ond o bosib does dim gallu tywod yn cyrraedd diwedd y traeth, a bosib mae erydiad mynd i digwydd yn y mannau yna. A hefyd, mae rhain ystyried falle bod nhw'n edrych yn hyll. Dull arall peirianneg caled yw waliau môr neu morglawdd. Wal concrit yw hyn, sy'n gallu lleoli wrth droed y clogwyn i adael y waliau môr. Maen nhw'n grwn mwyn adlewyrchu egni'r ton yn ôl i'r môr, fel ni'n gallu gweld y siap o'r un sy'n cael ei arddangos yn y llun. So beth sy'n bwysig yn fan hyn bod ni'n gwybod bod nhw'n grwm sy'n adlewyrchu egni'r tonau yn ôl i'r môr. Mantais yw amddiffyn gwaelod y clogwyn effeithiol, ni'n gallu gweld hwnna yn y sgrin fan hyn.
Fel arfer, mae gan wal fôr bromenad mwyn I bobl allu cerdded ar hyd. Enghraifft I fi o ble dwi'n dod yn amlwg yw Aberaeron. Mae ganddyn nhw wal fôr gyda promenad le chi'n gallu cerdded ar hyd llwybr arfordir, sy'n denu pobl I gerdded ar hyd yr arfordir. Ond hefyd mae'n rhaid ystyried yr anfanteision ar y llaw arall. Mae tonnau'n dal yn bwerus ac mae'n gallu troi ac yn erydu'r wal fôr. Maen nhw hefyd yn ddrud iawn, maen nhw'n gostus, tua 2,000 y fetr. A yn amlwg hefyd, mae gwaith eitha tipyn o waith cynnal a chadw yr ein pob blwyddyn. Un dull arall peirianneg caled yw gabion neu caer gewyll. Craig mewn cewyll rwyllog sy'n cael ei gosod mewn ardaloedd sydd wedi ei effeithio gan yr ydad fel gallwn ni gweld ar y llun yn fan hyn. Mae'r rhain yn eitha rad, maen nhw'n tua 150 fetr, a bwriad nhw yw I amsugno egni'r tonnau yn amlwg ac arafu y ton oherwydd y creigiau a'r bylchiau yn y creigiau. Anfanteision, dyn nhw ddim yn gryf iawn, a maen nhw yn edrych yn annaturiol. Reit te, yn hollol wahanol, mae da ni peirianneg meddal te. Yn fan hyn, nawr ni yn trafod yr dull naturiol, does dim strwythurau parhaol, strwythurau dros dro i'r rhain. Un enghraifft yw ailgyflenwi'r traeth. Mae tywod yn cael ei bwmpio I draeth sy'n bodoli yn barod mwyn ei godi, so maen nhw'n codi un rhan o'r traeth. Mantais yr hyn yw bod nhw'n cydweddu ar traeth presennol. Mae ymwelwyr yn hoffi traeth y mawr, ond hefyd mae'n anfanteision, mae angen symud tywod o hyd yma. Mae hwnna'n y problem sy'n mynd I codi yn barhaus oherwydd drifft y glannau. Ni'n gwybod hyn, mae'r gwaddod yn mynd I cael ei symud oherwydd drifft y glannau, so bydd angen I symud tywod o hyd. Mae angen cludo tywod o rywle arall hefyd, so o bosib bydd y rhywle arall maen nhw wedi cludo'r tywod oddi wrth yn mynd I cael ei erydu. Un dull arall peirianneg meddal yw ail broffilio'r traeth neu plannu ar hyd y treithlyn. Mae'r gwaddod yn cael ei symud o ran isaf y traeth I ran uchad y traeth, fel y gallwn ni weld yn y llun. Manteision ar gyfer hyn yw bod hi'n rad ac yn syml, yn lleihau'r egni'r ton, anfanteision, dim ond yn gweithio pan mae egni'r tonnau'n isel, mae angen ailadrodd y broses hyn o hyd. OK te, gobeithio erbyn hyn, gyda rhywfaint o wybodaeth gyda ni, gallwn ni ateb cwestiwn 8 marc. Nawr te, o bosib yn yr arholiad ac yn cwestiwn rhif 4, sef thema 4, byddwn nhw yn rhoi cwestiwn 8 marc. Cwestiwn 8 marc, fe fyddwch chi'n cael sawl un cyfres ohonyn nhw dros papur 1 a papur 1-2. Maen nhw'n dueddol o gofyn I chi rhoi safbwynt chi wrth ddefnyddio tystiolaeth a pwyso a mesur rhyw ddadl. Nawr te, y cwestiwn fi wedi rhoi I chi, dydy hyn ddim wedi bod yn cwestiwn o blaen, ond I ba raddau mae peirianneg caled i'r ffordd gorau o amddiffyn tref borth rhag erydu'r pellach. Nawr te, mae ganddyn ni map yn fan hyn o dref borth a ni'n gweld hefyd yn uwch fan hyn tref Aberdyfi a hefyd yr arfordir. Iawn, a ni'n gallu gweld yn y llun fan hyn yn fach iawn, mae defnydd o grwyni gyda ni yn fyna. O bosib yn fan hyn, byddwn nhw hefyd wedi rhoi darn darllen I chi, rhywbeth I ystyried, pobl yn siarad o blaid ac yn erbyn, a rhyw fath o sgerbwd I chi ceisio selio'ch ateb arno. Okay? So byddwn nhw ddim falle mor harsh a fi, dim ond yn rhoi y map yma, byddwn rhywbeth arall I chi I ystyried. Nawr te. Beth yn ni angen cofio ar gyfer y cwestiwn yma? Os chi moyn wneud y cwestiwn yma adref, neu yn y sesiwn, neu paratoi nawr gyda fi, a fi'n siarad trwy'r cwestiwn gyda chi, be ni angen ystyried ar gyfer cwestiynau fel hyn, yw mae angen, yn amlwg, cwestiwn I ba raddau yw ni angen dechrau gyda sôn amdano, wel, beth yw peirianneg caled? Mae hwnna wedi cael ei dweud yn y cwestiwn. Beth yw peirianneg caled? A oes na rhyw arall I ddadl? Wel, mae'n peirianneg caled, a mae hefyd peirianneg meddal ar gael, sydd yn gallu amddiffyn tref rhag erydu'r pellach. Wedyn, o bosib byddwch chi moyn ysgrifennu un paragraff ar dulliau peirianneg caled, fel ni wedi trafod
yn barod, sef y rai yma. Does dim rhaid nhw bod wedi cael eu defnyddio yn borth. Gallwn nhw defnyddio o bosib ardal chi heb hyd yn oed trafod o blaen, neu chi ddim yn ymwybodol ohono, ond bod chi'n just defnyddio'ch gwybodaeth chi'n gwybod amdano peiriannau caled. O bosib hefyd, falle bydd gwybodaeth yn yr darn sydd ar yn y cwestiwn arholiad. Nawr te, un ochr, chi'n mynd i sôn amdano peiriannau caled, a o bosib, mae fe yn ffordd gorau o atal erydiad. A wedyn, byddwch chi yn ysgrifennu amdano y manteision ac anfanteision. A wedyn, o bosib gallwch chi sôn am enghraifft, os chi'n cofio enghraifft, neu hyd yn oed cyfeirio yn ôl at pethau sydd yn y cwestiwn, sef y map, neu falle bod nhw wedi defnyddio rhyw fath o ffeithiau. Paragraff olaf fyny, chi'n mynd i trafod y peiriannau meddal, sef ar y llaw arall. Mae'n bwysig iawn i gwybod, mae CBAC ddim yn rhoi marciau mwy na band 2, sef y band canolig, sef tua 5 marc. Bydden nhw ddim yn rhoi mwy na hwnna i chi os chi'n methu rhoi 2 ochr i'r ddadl. So, i ba raddau, mae yna wastad 2 ochr i ystyried. So, ar un llaw ar y llaw arall. Mae'n bwysig bod chi'n cofio'r terminoleg ar un llaw ar y llaw arall. Iawn? Sef peirianneg meddal. A yn fan hyn, o bosib byddwch chi'n gallu dweud amdano ailgyflenwi'r traeth, neu gallwch chi sôn amdano ailbroffilio'r traeth. Iawn? A manteision ac anfanteision nhw. Yn olaf wedyn, i glymu popeth lan, byddwn ni'n awgrymu bod chi yn rhoi eich barn chi, neu dod i rhyw fath o gasgliad. I gloi, gallwn weld nad yw peiriannau caled y ffordd gorau o amddiffyn tref oherwydd, neu dwi'n ansicr, mae yna 2 ochr, ond mae manteision ac anfanteision i'r 2 dull. Iawn? OK, os chi'n moyn ateb hwnna, adref, iawn, os chi'n gwylio'r recordiad, neu bod chi yn gwylio'r hyn o bryd, gewch chi ateb hwnna adref, a gobeithio mae hwnna wedi helpu. Nawr te, ni'n mynd ymlaen nawr i edrych ar cynlluniau reoli morlyn. Iawn, nawr, gyda rhain, fel ni wedi trafod, mae yna dulliau gwahanol i reoli arfordir, ond mae cymeriadau arfordirol yn disgwyl bod y llywodraeth yn helpu nhw i atal erydiad a llifogydd posib i'r ardal. Ond, yn amlwg, ni'n gwybod mae hwn yn gallu bod yn gostus iawn. A i fod yn deg i'r llywodraeth, does dim dyletswydd cyfreithiol arnyn nhw i adeiladu unrhyw amddiffynfeydd defences arfordirol i amddiffyn pobl a'i heiddo, sef tai pobl neu pethau yna pobl yn berchen arno. Dyletswydd y cynghorau lleol yng Nghymru a Lloegr ydy i baratoi cynlluniau reoli morlyn. Nawr te. So ni ddim yn, dwi ddim yn dyletswydd cyfreithiol o gwbl, ond mae gall yr cynghorau lleol paratoi rhyw fath o cynllun i reoli rhag erydiad a llifogydd. Nawr te, tra'n penderfynu os angen adeiladu amddiffynfeydd arfordirol newydd, neu atgywiro falle rhai sydd gyda nhw eisoes, mae angen i'r cyngor lleol ystyried manteision adeiladu'r amddiffynfeydd yn erbyn y costau adeiladu. Byddent yn debygol o gysidro y ffactorau yma. Faint o bobl sydd o dan fygythiad oddi wrth erydiad, a faint yw gwerth ei eiddo. So, hynny yw, os mae'r ardal falle yn fwy agored i erydiad, neu hyd yn oed bod yn fwy agored i erydiad, a mae tai drud iawn yno, o bosib maen nhw'n mynd i reoli falle mwy a gwario mwy o arian. Maen nhw hefyd mynd i ystyried faint fyddai'n costio i greu tan adeiledd newydd, so is-adeiledd gwahanol fel y ffyrdd newydd, llinellau reilffordd, iawn os mae angen neu nhw o bosib. A hefyd byddwn nhw'n ystyried os yna nodweddion hanesyddol neu'n naturiol a ddylai nhw amddiffyn os rhywbeth pwysig hanesyddol yn ynglyn â treftadaeth yr ardal yno. Oes gan y nodweddion hyn werth economaidd, enghraifft yn denu twristiaeth i'r ardal, byddwn nhw'n mwy na thebyg moyn cynllunio i reoli yr ardal yno. OK te, mae'na pedwar opsiwn gwahanol ar gyfer cynlluniau posib, sef yr un cyntaf, sef gwneud dim, so bod yr cyngor lleol yn penderfynu neu gwneud dim byd, iawn? Sef gwneud dim a gadael i erydiad yn araf barhau. Opsiwn arall yw encilio'r llinell. Reit, yn fan hyn, mae hwnna yn cynnwys gwneud twll yn yr amddiffynfeydd
ac i gadael dŵr symud trwyddo yn naturiol rhwng cyfnodau llanw isel ac isel uchel. Hynny yw, ar ardal o dir gwastad, o basw does dim llawer o dau yno, a maen nhw wedi penderfynu torri trwyddo yr amddiffynfeydd i gadw yr ardal o dir yna sydd falle does dim tai arno fe, neu does dim llawer o dau. Mae hwnna'n cael ei llifogi, ond mae'r tir uwchben gyda falle tai trigolion lleol, busnesau, mae hwnna wedi cael ein amddiffyn oherwydd yr encilio yma. Opsiwn arall wedyn, cadw'r llinell, sef defnyddio peiriannau galed fel grwynau pren neu garreg a morglawdd, concrit i amddiffyn y morglin, so yr peiriannau galed ni wedi bod yn trafod. Ac yna, yr opsiwn olaf, symud ymlaen ar llinell, sef adeiladu amddiffynfeydd arfordirol newydd sydd pellach allan yn y môr i geisio arbed a gofalu a rheoli yr ardal arfordirol. Reit te, astudiaeth achos i ni gofio, pwysig i chi cofio astudiaethau achos enghreifftiau gwahanol ar gyfer eich arholiad, yw borth. Oedd 4 opsiwn, fel ni'n gwybod, oedd dyma'r penderfyniadau posibl gan cyngor Sir Ceredigion, ble dwi'n dod o. Un opsiwn oedd gwneud dim, sef colli eiddo a colliad economaidd yn y tymor byr, achosi newydd i gors fochno, y morfa heli tu ôl ni, sydd yn annog twristiaeth a cerddwyr i ddod. A oedd nhw wedi dweud bydd angen i nhw ystyried hyn ymellach. Opsiwn arall wedyn oedd cadw'r llinell, y polisi ar hyn o bryd, sef amddiffyn eiddo a busnesau, so dyma beth nhw'n wneud ar hyn o bryd. Mae'n tarfu ar brosesau arfordirol ac mae llai o drifft y glannau. Opsiwn arall yw'r encilio'r llinell. Bydd encilio yn effeithio ar gartrefi sy'n union y tu ôl yr llinell amddiffyn presennol. So mae yna tai yn barod ar y tir tu ôl ni, so falle maen nhw ddim yn ei ystyried hwn ymellach. A wedyn yn olaf, symud y llinell ymlaen. Dim angen symud y llinell ymlaen, dim ond mwyn gwella'r cyfleusterau i dwristiaeth, a maen nhw ddim wedi ystyried hwn ymellach. Reit te, dyma rhai o bethau mae'r trigolion lleol wedi codi, Mae un gan gwyddonydd, perchenog gwesi gwely a brecwast, eto gwyddonydd arall, a cynghorydd lleol. Nawr te, fi wedi gosod tasg yn fan hyn. Yn amlwg, mae gwybodaeth gwahanol fan hyn amdano borth a safbwyntau gwahanol. Os chi moyn gwasgu saib ar y sgrin, a hoffwn eich bod chi yn gwneud tabl, falle ar dan o bapur, yn nodi'r effeithio economaidd, cymdeithasol ac amgylcheddol sydd wedi dod gyda yr holl newidiadau o ran y cynllun rheoli arfordir yma. So os chi moyn gwasgu saib ar gyfer hyn, mwyn cwblhau'r dasg. Reit, bobl sydd yn gwylio yn fyw, mae safbwyntiau yn fan hyn yn cwbl cyferbyniol, enghraifft perchon y gwely a brecwast fan hyn yn dweud yn amlwg, maen nhw'n mynd i gweld colled mawr economaidd os nad ydynt yn gofalu amdano yr arfordir ac yn rheoli yn effeithiol. Os yw'r cyngor yn penderfynu gwneud dim, bydd llifogydd yn fy nghartref fi a chartrefi llawer o bobl eraill, a bydd pobl lleol yn colli eu bywoliaeth livelihood nhw. Mae'r gwyddonydd yma yn gweud dylai y ddawnog ar dir cors fochno cael ei hamddiffyn rhag llifogydd. Mae'r ecosystem bwysig yn genedlaethol, so hwnna'n sôn am pethau amgylcheddol yn fan hyn, ac yn ryngwladol. Mae'n cael ei gwarchod am ei bod yn ardal gadwraeth arbennig ac mae'n cael ei cynabod fel UNESCO hefyd. Dydy'n gwneud dim yn opsiwn derbyniol, so maen nhw yn cwbl yn anghytuno gyda y ffordd o wneud dim. A wedyn cynghorydd lleol yn ystyried pwyso mesur faint o arian mae'r eiddo yn werth yn y tref, sef 10.75 miliwn, a'r busnesau lleol a'r incwm sy'n dod i'r cyngor, so o rhaid nhw ystyried hwnna. A maen nhw wedi dweud bod mae'n costio 7 miliwn i gadw'r llinell, ond maen nhw yn poeni bydd y gorau newydd sydd y grwni, fel ni wedi trafod, yn atal proses drifft y glannau, so bydd falle dim traeth neu adeiladu traeth, ond falle bydd mwy o rydiad yn nes lawr y traeth. Reit te, be wnaeth borth penderfynu wneud o cynllun y cyngor oedd cadw'r llinell i barhau amddiffyn cymuned y borth. Roedd yr argorau pren, be ni wedi galw yn grwyni yn barod, ei dynnu lawr i greu 4 grwyn newydd o graig ei adeiladu. Sicrhau fod y traeth yn fwy llydan o flaen y pentref,
a atal rhag llifogydd. O'n nhw hefyd wedi creu riff o greigiau eu hadeiladu yn gyfochrog ar lan ar ben deheuol y tafod, fel yn ni gallu gweld y tafod yn fan hyn. Iawn, yn sgwar 6095 a 6094. Tafod yna. I dorri grym y tonau mwyn y ton colli legni ac i annog dyddodiad. Costrodd y cynllun 18, so 19 miliwn a chwblhawodd yn 2015, so ffeithiau i gofio ar gyfer o bosib cwestiwn arholiad. Esboniwch un cynllun rheoli arfordir a beth ddigwyddodd mwyn atal y rydell. So cwestiwn o bosib i chi ystyried yn fra, un cynllun rheoli arfordir a beth ddigwyddodd. Okay, cwestiwn 4 marc o bosib a gallwch chi nawr sôn amdano beth ddigwyddodd yn y borth. Nawr, cwestiwn esboniwch, mae hwnna'n AA1, ni'n just dweud popeth ni'n cofio, popeth ni'n gwybod, popeth ni wedi adolygu, a mae'n bwysig iawn i ni ystyried ein resymu ni. So ni'n rhoi resymau a hefyd ni'n datblygu gyda cadwyn y resymu. Enghraifft, golyga hyn, felly, oherwydd, achos, ac yn y blaen. Reit, ni symud ymlaen nawr i'r ail rhan ein sesiwn ni, sydd yn edrych ar pam mae cymunedau yn fwy agored i niwed na chymunedau eraill. Fi wedi defnyddio 2 llun yma, un o wlad incwm isel a un o wlad incwm uchel i dangos i chi. Sut falle mae un cymuned yn falle mwy agored i niwed, so yn vulnerable i gymuned arall. Reit natur agored i niwed, so beth yw i fod yn vulnerable o ran yr arfordir. Mae'n cyfle anallu person i ymdopi a thrychinebau, so natural disasters, enghraifft llifogydd arfordirol. So maen nhw'n methu rheoli, maen nhw'n methu cwpio gyda yr trychinebau gweithaf sef llifogydd sy'n gallu bod ar bwys yr arfordir. Grwpiau o bobl yn fwy agored i niwed, enghraifft mwy agos i'r arfordir, o bosib, ni'n sôn am vulnerability, agored i niwed, maen nhw mwy agored i niwed os mwy agos mae nhw i'r arfordir. Mae tlodi'n gallu bod yn reswm maen nhw mwy agored i niwed, rhywedd nhw, os maen nhw yn benywaidd neu gwraidd, neu o bosib os mae'n anabledd ganddyn nhw. Eto o dan yr un cwestiwn yma, oes na ffactorau ffisegol? Mae na ffactorau ffisegol, maen nhw'n cael ei ddangos ar y sgrin, sef ble mae rhai cymunedau yn falle mwy agored i niwed, so ddim yn sôn am ffactorau dynol fel falle ni wedi y tlodi ac yn y blaen. Nawr te, ar y sgrin ni'n gallu gweld ffactorau ffisegol. Mae rhaid ni'n gallu digwydd yn unrhyw wlad dros y byd. Tywyd eithafol a glaw, os maen nhw wedi derbyn llwyth o dywyd eithafol, neu glawiad, o bosib ni'n mwy agored i niwed mewn ardal arfordirol. Bod y lleoliad a phellter oddi wrth yr arfordir, os ni yn fwy pell wrth yr arfordir, falle bod ni ddim yn fwy agored i'r pobl sydd ar bwys yr arfordir. Un da i ystyried fan hyn yw math o graig ar y gweilo fan hyn, felly yr daeareg, mwy agored i yryddiad. Ydy, ni mwy agored i yryddiad, o bosib os yna mwy o graig feddal gyda ni, sydd yn yryddi'n gyflymach, adolygu fan hyn, 1.2. Newid hinsawdd a chynesu byd eang, iawn, os mae newid hinsawdd yn gweithygu, mae cymunedau yn mynd i bod yn mwy agored i niwed o lifogydd ac yryddiad. Ac yna peryglon naturiol o bosib fel tsunami. Ffactorau dynol, ni wedi trafod cwpl ohonyn nhw yn barod fel tlodi, rhywedd, anabledd, ond dyma cwpl mwy ohonyn nhw. Un ohonyn nhw fan hyn, addysg, iawn, yn aml iawn, mae pobl sydd heb gael llawer o addysg yn cael mwy o anhawster deall beth i wneud a dilyn cyfarwyddiadau neu gyngor. Fi yn ystrydebu yn fan hyn, ond maen nhw heb derbyn addysg ar gyfer beth i wneud ar gyfer rheoli ein hun ar gyfer y risgiau arfordirol, wel, maen nhw'n mynd i fod yn mwy agored i niwed. Oed ac iechyd, pobl hŷn sy'n cael trafferth symud, o bosib henoed fan hyn, neu pobl gyda anabledd, fel ni wedi trafod. Mae merched beichiog, plant a phobl sydd ag anabledd hefyd yn agored iawn i niwed. Ansawdd gwasanaethau brys
ac amddiffynfeydd arfordirol. Mae llawer o wledydd incwm isel yn methu fforddio diogelu ei hunain o gwbl. Os edrychwn ni at y hunan i sydd ddangos o gwlad incwm isel, wel yn amlwg, does dim amddiffynfeydd digonol fyna i geisio diogelu y pobl yn y llun. Hyfaith unigolyn neu gymuned, yn aml iawn mae pobl ddi-waith neu pobl sy'n derbyn budd daliadau benefits yn methu a fforddio diogelu ei hun. Okay? So maen nhw'n methu gallu edrych ar ôl ei hun yn iawn o bosib, iawn, a diogelu hun rhag digwyddiad erllill fel llifogydd. Yr adeg o'r dydd hefyd, mae hwnna'n ffactor dynol. Yr adeg falle o'r dydd mae'r trychinau naturiol neu yr yglawiad gweithaf, iawn, efallai bydd llawer o bobl yn methu dianc oherwydd bod nhw'n cysgu o bosib. Dwysydd poblogaeth wedyn. So, os mae dwysydd poblogaeth, falle mwy o bobl sy'n byw mewn ardal y peryglus, falle maen nhw yn mwy agored i'r bygythiad, the threat. OK te, cwestiwn i chi ymarfer eich sgiliau a rhoi nhw ar waith. Disgrifiwch un ffactor cymdeithasol ac un ffactor economaidd sy'n gallu golygu bod cymunedau arfordirol yn fwy agored i niwed o ganlyniad i effeithiau llifogydd. So, hynny yw pethau fi newydd wedi bod yn trafod yr holl ffactorau yma. Ac fac wedi nodi fan hyn cymdeithasol economaidd, so maen nhw mai chi selio un ar gyfer cymdeithasol, un ar gyfer economaidd. Yn amlwg, 2 pwynt yw hyn, ond 4 marc. I ddatblygu'r marciau, os chi'n gweld pethau fel hyn, fe disgrifiwch am efo'n 2 marc, disgrifiwch mewn 4 marc, maen nhw'n disgwyl yn amlwg 2 marc ar gyfer pob un. Hynny yw, chi angen defnyddio'r cadwyn ymresymu eto. So fi moyn gwybod y fellys oherwydd achos o ganlyniad golygu hyn. Iawn, os chi moyn gwasgu saib ar y fideo, croeso i chi mynd ati i ateb y cwestiwn yma. I'r bobl sy'n wylio yn fyw, fi'n mynd i dangos chi enghraifft. OK, dyma rai o enghreifftiau fi wedi nodi yn fan hyn. Rhai cyntaf, cymdeithasol. Un ffactor cymdeithasol ydy addysg. Faint o farciau byddwch chi'n rhoi mas o 2 i'r pwynt yna? 1 o bosib, yn amlwg, does dim unrhyw esboniad pellach, dwi ddim wedi defnyddio cadwyn resymu i ddweud pan mae addysg yn galluogi yn gymdeithasol bod ardal arfordirol yn fwy agored i niwed. Nawr te, un economaidd fan hyn gyda ni, un ffactor economaidd ydy lefel datblygiad y wlad. Hynny yw, fe fydd gwlad incwm isel yn fwy agored i niwed oherwydd ei diffyg strategaethau reoli'r arfordir, felly bydd mwy o bobl at risg neu yn agored i niwed. Iawn, faint o farciau mas o 2 byddwch chi'n rhoi hwnna? Yn amlwg 2, okay? Mae ganddyn ni y bydd, mae ganddyn ni felly, iawn, mae'n ymelaethu ar ei bwynt, neu ar ei phwynt, iawn? OK, newn ni symud ymlaen i'r rhan olaf ein sesiwn, sef sut gallai newid hinsawdd effeithio ar gymunedau arfordirol. Wel, maen nhw'n rhagdybio a maen nhw ancamgyfrifo erbyn 2030, maen nhw'n awgrymu y bydd 950 miliwn o bobl o amgylch y byd yn byw yn y parth arfordirol uchder isel, sef Low Elevation Coastal Zone, LCEZ yn Saesneg. Okay? Sef ardaloedd arfordirol yw'r rhain sy'n is na 10 metr uwchben lefel y môr. Fi'n awgrymu bod chi'n ysgrifennu hwnna lawr yn rhywle, achos mae hwnna'n term pwysig chi angen sylwio. Iawn, so hynny yw, mae ardaloedd yn y byd ni sydd yn is na 10 metr uwchben lefel y môr, a mae rhain yn mwy agored i effaith newid hinsawdd. OK te, ni'n mynd i edrych ar un enghraifft mewn eiliad o ardal o bosib sy'n at risg, ond bach o ymarfer o'r cwestiynau disgrifiwch. Fi wedi gwneud cwestiwn fel hyn a'n barod yn sesiwn 3 fi, nes i os chi'n moyn gweld y recordiad, gallwch chi weld y recordiad, so fi wedi mynd trwyddo cwestiwn disgrifio o blaen, ond nes i mynd trwyddo cwestiwn disgrifio ar gyfer disgrifio leoliad yn sôn am map arolwg ordnans. Yn wahanol fan hyn, mae ganddyn ni map o'r byd, okay? A map o ardal. Okay? Mae hwn yn bach yn wahanol a fi moyn mynd trwyddo hwn gyda chi, so bod chi'n gwybod mae rhyw fath o meini prawf os chi'n cael cwestiwn tebyg eto yn dod lan. Felly, mae Cybac wedi rhoi 2 map i chi yn fan hyn. Iawn?
disgrifiwch leoliad y Maldives. Okay? Ni'n gallu gweld y Maldives yn fan hyn. Okay? Cadwyni o ynysoedd i'r Maldives. Ni'n gallu gweld, maen nhw hefyd wedi nodi map yn fan hyn. Mae graddfa gyda ni, cyfeiriad cwmpawd, a hefyd map o'r byd hefyd. Nawr te, meini prawf, os mae cwestiwn tebyg gyda ni fel hyn, chi'n gwybod beth yn union i'w wneud mwyn cael y 3 marc sydd wedi cael ei gosod. Felly, peth cyntaf yw cyfandiroedd, pa gyfandiroedd sydd yn agos i'r Maldives, ni'n gallu trafod. Okay, ni'n gallu gweld yn fan hyn, yn amlwg, yn Asia, yn agos iawn i'r Maldives, iawn, gan gynnwys Gwlad India. Mae'n gweud gwledydd cyfagos, so Gwlad India yn gyfagos iawn. Cyfeiriad cwmpawd, iawn, maen nhw wedi rhoi'r cwmpawd yn fan hyn. Gallwn ni sôn amdano y cwmpawd o ran ble mae fe yn y byd, iawn, neu ble mae fe o ran agosrwydd at India, iawn. Sôn falle am y cyhydedd, maen nhw wedi sôn amdano fan hyn. So mae fe yn gweld fel cyfle da i nodi amdano cyhydedd. Yn amlwg, mae'r cadwyni o ynysoedd yma yn redeg trwy'r cyhydedd. Sôn amdano y cefnforoedd neu môroedd sy'n agos, mae fe yn dweud yn fan hyn, môr Arabia a'r cefnfor India. Wel, mae hwnna'n cyfle euraidd i nodi pa cefnforoedd sy'n agos. A hefyd graddfa, iawn? Beth yw maint y Maldives, okay? O ran graddfa, okay? A ni'n gallu gweld o'r gwaelod yn fan hyn, o bosib, fi ddim yn cofio nawr o'r top fy mhen i, gwed er enghraifft, mae premesu gyda chi, pwysig iawn bod chi'n mynd â premesu mewn i'r arholiad gyda chi, bod hwnna'n 1 centimetr, so 1 centimetr yw 100 kilometres, a bod chi'n gallu mesur wedyn beth yw hyd yr ynysoedd, y cadwyni o ynysoedd, okay? Os byddwch chi'n sôn am 3 peth fyna, mi fyddwch chi'n cael 3 marc, okay? Nawr te, sut gallai newid hinsawdd effeithio ar gymunedau arfordirol? Wel, fel y Maldives, mae Maldives yn ynys wladwriaethau bach datblygol, sef SIDS ni'n galw yn Saesneg, okay? Os o'n i a'n cofio ar y term yna, ynys wladwriaethau bach datblygol. Mae 58 o SIDS ar hyn o bryd, poblogaeth o 65 miliwn yn gyfan gwbl. SIDS yn fach iawn ac yn rhannau anghysbell o'r byd. Reit te, gair anghysbell, mae hwn yn cael ei codi tro ar ôl tro yn y cwrs daearyddiaeth. Anghysbell yn golygu remote, okay? So yn bell o bob man arall. Safonau byw yn amrywio rhwng ynysoedd bach, ac mae y pen, sef yr arian cyfwerth y pen, y pobl sy'n byw yn y wlad yna, yn amrywio yn fawr. Reit te, ystyried bach os ni, fel dwedes i, amdano y Maldives, iawn, ni angen gwybod yn gymdeithasol, yn amgylcheddol ac economaidd sut mae llifogydd a sut mae newid hinsawdd yn mynd i effeithio ar y Maldives, okay? Felly, newn ni dechrau falle wrth sôn amdano y Maldives. So, Malay fan hyn yw'r prif ddinas, a mae 1/3 y boblogaeth y wladwriaeth yn byw yn Malay, sydd yn yr llun ar y gwaelod. Yn amgylcheddol, mae dŵr yfed yn bryn, ac mae codiad lefel y môr yn rhoi pwysau ar adnoddau dŵr croew prin, megis dŵr yfed. 87% o'r boblogaeth yn derbyn cyflenwadau dŵr croew o gasglu dŵr glaw. So y ffordd maen nhw'n yfed dŵr o dŵr glaw. Wel, ni'n amlwg gwybod ar bwys y cyhydedd o bosib, falle bod nhw'n cael y cyfnodau heb lot o lawiad, iawn, neu cyfnodau gyda llawer o lawiad yn tymorau hir, iawn. 80% o arwyneb y tir, llai na 1 metr uwch na lefel y môr. Okay? So, 80% o arwyneb y tir, yr holl cadwyni o ynysoedd, Chain of Islands, dim ond 1 metr yn uwch na lefel y môr. 0.5 metr codiad yn erbyn 2100, iawn, blwyddyn 2100, a 77% o arwyneb dan ddŵr. So, maen nhw'n meddwl, erbyn 2100, iawn, so yn rhyw 80 mlynedd, bydd 77% o arwyneb yr Maldives dan y ddŵr. Yn gymdeithasol, rhaid iddynt derbyn cyflenwadau dŵr yfed o'r dramor, mae rhaid nhw archebu nhw mewn, achos does dim digon o ddŵr cael ei roi. Neb yn gallu byw yno erbyn 2085,
os bydd 1 metr o godiad lefel y môr. Diwydiant twristiaeth yn bwydo swyddi wladwriaeth, a mae hwnna, diwydiant twristiaeth, yn rhoi 90% o refeniw treth y llywodraeth. So hwnna yn rhoi, y twristiaeth yn y wlad yn rhoi llwyth o arian trwy treth i'r llywodraeth ac yn darparu arian iddyn nhw gwella'r wladwriaeth. Ond yn amlwg ni'n ymwybodol, os chi ddim, mae'n bwysig bod chi yn ymwybodol o'r tsunami'n 2004, tsunami de-ddwyrain Asia, a wnaeth yr trychineb naturiol yma, y tsunami yma, cael effaith sylweddol ar swyddi ac ansawdd bywyd trigolion lleol. Maen nhw'n dibynnu ar diwydiant twristiaeth yma, a yn ystod y flwyddyn 2004-2005, ble o'n nhw wedi cael eu heffeithio, yn amlwg, o'n nhw heb derbyn unrhyw gwaith, heb derbyn unrhyw gymorth, am hwnna wedi effeithio'r trigolion yno. Iawn, so yn bwysig cofio, yn amlwg gyda newid hinsawdd bydd yn effeithio'r bobl trigolion lleol a bydd rhaid i nhw i'w symud i rywle arall, iawn, i gynnal bywyd nhw. Economaidd, roedd Japan 60 miliwn i'r Maldives ar gyfer wal fôr 3 metr o amgylch Malay, fan hyn, a trethi uchel yn talu am gost i drwsio'r wal dros amser. Oce te, fel dywedais i, o bosib bydd angen i bobl symud. Iawn, pobl yma yn cael eu symud oherwydd, neu ffoi oherwydd newid hinsawdd. Mae hwnna yn un effaith oherwydd newid hinsawdd yn yr ynys wladwriaeth bach dablygol yma. Nawr, fywyduriau ymgylcheddol yw'r rhain, a term pwysig ni angen clofio ar gyfer yr arholiad. Pobl sy'n gorfodi ffoi, evacuate o'i cartrefi oherwydd trychinebau naturiol, fel llifogydd arfordirol, sychdyn neu newid hinsawdd. Ni'n gwybod newid hinsawdd fan hyn yn cyflymu yr effaith o lifogydd yn yr Maldives. Pethau ni ystyried, pa fa effaith gall derbyn ffywyduriaid amgylcheddol cael ar wlad incwm uchel. So, hynny yw, os mae'r ffywyduriaid o Maldives yn symud i Australia, er enghraifft, pa fath o effaith mae'n hwnna'n mynd i cael ar Australia, a falle i ystyried hefyd, pa fath o effaith gall derbyn ffywyduriaid amgylcheddol cael ar wlad incwm isel. So, os maen nhw falle yn ffoi i India, hwnna'n incwm canolig, neu o bosib rhywle fel Bangladesh, iawn, neu rhywle hyd yn oed waith yna o ran economi nhw. Iawn, fi wedi rhoi bach o bwrdd fan hyn, ond pethau i chi ystyried ac ymchwilio o bosib. Dywedodd arlywydd y Maldives ei fod llywodraeth yn ystyried Australia fel cartref newydd i'r bobl os bydd y wlad yn diflannu dan y môr. Esboniodd fod pobl y Maldives eisiau aros, ond rhaid i'w llywodraeth gynllunio ar gyfer y symudiad posibl. Efallai bod angen i Australia baratoi i dderbyn ton fawr o ffywyduriaid hinsawdd a fydd yn chwilio am rywle newydd i fyw. So, mae angen i ystyried pa fath effaith yw hyn yn mynd i cael ar y gwledydd fel Australia. Oce, ymarfer techneg arholiad nawr, so cwestiwn i chi ystyried. Gwerthuswch effeithiau godiad lefel y môr ar ynys wladwriaethau bach dablygol. O bosib geith hwn fod yn cwestiwn 6 marc. Nawr, be ni angen cofio hwn yn y cwestiwn yma, ni'n neud yr esbonio eto, gan ni'n dweud beth yw'r effeithiau godiad lefel y môr ar ein ynys wladwriaethau bach dablygol, sef y Maldives, ond hefyd yn fan hyn, beth sy'n bwysig yw bod ni'n gwerthuso. Mae hwn yn sgil A2, amcan asesu 2. Mae'r amcan asesu 2 yn gofyn i ni gwerthuso. Beth yw gwerthuso chi'n gofyn i fi? Reit, pwysig i ni mynd trwy hyn achos byddwch chi'n cael cwestiynau mwy na thebyg gwerthuso yn eich papurau arholiad haf eleni. Yn cwestiynau gwerthuso, ni angen pwyso a mesur effeithiau. Ydy'r effeithiau cymdeithasol y rhai gweithaf? Ydy'r rhai effeithiau economaidd y rhai gweithaf? O bosib byddwch chi'n gallu cael cwestiwn gwerthuso gyda gwahanol cyd-destun, gwerthuso peirianneg meddal a dillai peirianneg rheoli ar arfordir, peirianneg meddal a chaled, a byddwch chi'n gallu dweud yr manteision ac anfanteision nhw, y rhai pwysig, mwyaf pwysig ac yn y blaen. Dibynnu beth yw'r cwestiwn. Ond yn fan hyn, yr effeithiau ni'n edrych arno. Ni angen yn amlwg enwi ein ynys wladwriaeth bach dablygol, dyw e ddim yn y cwestiwn, so ni'n dweud bod ni wedi astudio y Maldives. So, un enghraifft o ynys wladwriaeth bach dablygol i'r Maldives.
Effaith codiad lefel y môr wedyn, so bych chi'n mynd i trafod y rhai cymdeithasol economaidd amgylcheddol, sut mae hwnna'n mynd i effeithio. O bosib fan hyn byddwch chi'n gallu sôn amdano ffywyduriaid amgylcheddol hefyd, a'r effaith mae hwnna'n mynd i cael yn ehangach ar raddfa fawr yn ryngwladol ar rhoi straen ar wledydd arall. Mae hefyd pwysig i ni ystyried cwestiynau 6 a 8 marc i roi tystiolaeth, i gofio ystadegau, fel ni'n gallu gweld yn fan hyn. Iawn? Fel 87% o boblogaeth yn derbyn cyflwyniadau dŵr croew, 80% o arwyneb y tir yn llai na 1 metr uwch na lefel y môr. Mae rhain ni'n gallu dweud amdano effeithiau. Iawn? A wedyn ni'n dod i rhyw fath o casgliad ar y diwedd o ran yr effeithiau gweithaf neu'r effeithiau, ydy'r effeithiau cymdeithasol rhai gweithad, economaidd rhai gweithad, ac yn y blaen. OK te, wel mae hwn yn dod i ddiwedd ein sesiwn ni a diwedd y 45 munud o fi'n siarad. Gobeithio erbyn y diwedd y sesiwn gallu trwy mynd yn ôl at yr sleid cyntaf nes i arddangos i chi. Byddwch chi'n gallu ateb pob un o'r cwestiynau sydd ar y sgrin. Cwestiwn yn amlwg i ddechrau, beth yw'r dulliau cynllunio y morlun? Wel, ni'n gwybod mae ganddo ni peirianneg meddal a peirianneg caled. Iawn, a ni'n gwybod hefyd beth gallwn ni wneud o ran beth mae Llywodraeth yn gallu wneud ar cyngor lleol, cadw'r llinell, encilio dan reolaeth, iawn, ac yn y blaen. Beth yw'r manteision ac anfanteision peirianneg meddal a chaled? Er enghraifft grwyni, os na manteision, anfanteision i grwyni, os manteision ac anfanteision i ailgyflenwyr traeth. Yn fan hyn wedyn, sut mae'r rhai ardaloedd arfordirol yn fwy agored i niwed? Iawn, chi'n gallu sôn am ffactorau ffisegol, megis tywydd eifaddol, trychinebau naturiol, falle pellter oddi wrth yr arfordir, neu hyd yn oed y rhai dynol yn sôn amdano addysg, neu hyd yn oed rhywedd, neu tlodi ac yn y blaen. Ac yna wedyn, sut gall newid hinsawdd effeithio ar gymunedau arfordirol? Wel, ni wedi nawr deall yr effaith newid hinsawdd yn gallu ar ynys wladwriaethau bach datblygol, er enghraifft y Maldives, a ni'n gallu dweud nawr beth yw'r effeithiau cymdeithasol, economaidd ac amgylcheddol mae newid hinsawdd yn cael ar leoedd fel hyn.